Non, c'est bon, normalement, est enregistré. Ok, donc on a un programme en C, نكتبو هكذا. Donc عندنا main. Main, l'accolade ouvrante et l'accolade fermante. صح. Alors, حاجة واحدة أخرى اللي لازم نديروها toujours في un programme en C, c'est la déclaration تاع les variables. Alors, شنو هي les variables؟ Les variables هما les données d'entrée, les données de sortie ou les données intermédiaires تاع un programme. Un programme لازم يتكتب d'une manière générale, ماشي خاص un problème en particulier. لازم يكون général. Alors كي يكون général لازم les paramètres تاعو هذوك يكونوا sous forme de variables. كيفاش نديكلاري les variables؟ Alors عندي نكتب على الاول le type, un identificateur, اسم تاع la variable, par exemple DA, ومن بعد point virgule. Donc هكذا واش ديكلاريت une variable واسمها D. صح الشيخ، علاش ما خدمناش include مالا ولا مش ما حطيناهاش؟ راني جاي ليها. Include هذيك كي نستعملوا fonction اللي ماهيش في ال C standard, d'accord؟ هذاك include ممكن نستعملوها include stdio.h. علاش؟ نستعملوا print و scan et cetera. Donc هذوك les fonctions ماهوش في ال C standard، جايين في une librairie هذيك stdio.h, c'est une librairie. يعني جاي ليها من بعد كي فهمتك الشيخ. Donc كي نستعملوا une fonction particulière اللي ماهيش في ال C standard لازم ندخلوها في include. الله يحفظك. في ال programme تاعنا، صح. Alors هذه c'est une variable. نقدر نديكلاري une variable واحده اخرى هكذا float par exemple. واحد طفي الميكرو تاعك s'il vous plaît برك باش OK شيخ. كي تحتاج تهضر عاود حلو. Donc هذه par exemple c'est une variable réelle, donc float. Alors واش كاين comme type؟ كاين int، كاين short int، كاين long int، هادو في les entiers. Float، كاين float، كاين double و long double، هادو كاين وعلى حساب les compilateurs، كل مره كاين compilateur جديد يخرجوا يخدموا des types جدد. Mais grosso modo واش كاين comme type؟ كاين les entiers, les réels و les caractères. Donc caractère كيف نديكلاريهم؟ نكتب char ونكتب un nom pour la variable, GTF par exemple. Remarquez بلي كلا هنا لو كان نكتب باش نديكلاري زوج variables نقدر ندير فاصله بيناتهم ب le même char GTF. لو كان ندير هكذا، هادو deux variables sont différentes. هادي GTF minuscule و GTF majuscule ماهمش كيف بعضها. C il les considère comme étant des variables différentes. لو كان في langage، كاينين des langages de programmation هذه وهذه زي بعضها، d'accord؟ Donc int pour les entiers ولا short int ولا long int, float pour les réels و char pour les caractères. من بعد نشوفوا بلي نقدروا نديكلاريو ce qu'on appelle des tableaux. Alors un tableau, c'est une suite ولا une séquence de variables عندهم علاقه بين بعضهم، يجيو في la mémoire يكونوا مكتوبين d'une manière séquentielle، واحده مور واحده. نقدر نديكلاريهم. كيفاش نديكلاري un tableau؟ ثاني كيف كيف، نمد le type تاع les éléments تاع le tableau, par exemple float، نكتب RFB par exemple وندير entre crochets le nombre d'éléments du tableau, par exemple 10. Alors هنايا ديكلاريت une variable de type tableau واسمها RFD فيها 10 éléments، و les éléments هذوك ce sont des éléments de type réel. Je peux déclarer ثاني كيف كيف ce qu'on appelle une chaîne de caractères. Une chaîne de caractères وشنو هي؟ C'est un tableau تاع des caractères، هذا ما كان. Donc نفس le principe, tab C par exemple هكذا، كي نكتب هكذا 89 ولا n'importe quoi. Donc هكذا واش ديكلاريت؟ ديكلاريت un tableau de caractères ولا نسميوها une chaîne de caractères. Une chaîne de caractères كيما هذه par exemple نديرو 9 برك. Donc 9 caractères, 9 caractères. في les tableaux, il est important ولا il est essentiel de spécifier la taille تاع le tableau. لهنا 10، كي نكون على بالي بلي نحتاج غير 10 برك ندير 10، لو كان نحتاج اكثر لازم ندير اكثر، لو كان مانيش على بالي ندير le maximum possible. في les chaînes de caractères ما كانش مشكل، les chaînes de caractères نكتب 9 par exemple ولا 10 ولا 11، بصح نقدر نحط فيها اكثر. علاش؟ على خاطر la chaîne de caractères معروفه ب le caractère الاخر اللي تكتب فيها. Par exemple هاوليك نديرو هكذا tab c، نديرو نستعملو une initialisation هنايا، ندير égal par exemple هذه normalement فيها أكثر من 9، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، OK. Donc لهنا هذه y a pas de problème, elle va le contenir. علاش؟ على خاطر les caractères لهنا يتكتبوا، donc tous les caractères، وعلى الاخر هنايا la fin تاع la chaîne de caractères كاين ce qu'on appelle un caractère nul. Le caractère nul هو antislash zéro. هذا bon ما يبانش لهنا، بصح في chaîne de caractères كي تخبيها في la mémoire تاع l'ordinateur يخبي لك les caractères تاعها كيما لهنا. Très intéressant. بعد ال t الاخر هذا واش يدير؟ يكتب antislash zéro باش يقول باللي هنا راهي تخلص la chaîne de caractères. هذا نديرو par exemple printf, on va essayer d'afficher هاد tab c égale، نديرو les guillemets. %s pour les chaînes de caractères ندير s string، بعد virgule tab c point virgule. Alors là انا استعملت printf، donc هنايا لازم نجي هنا وندير هذا. Donc هنا لازم ندير include، donc dièse include entre crochets هادو stdio.h. Alors هنا علاش درت زدتها؟ Parce que هنا راني نستعمل printf، لو كان ماشي نستعمل في printf donc j'ai pas besoin باش نستعمل include stdio.h, d'accord? On sauvegarde le programme. Tab C, déclaration for paramètres. Bon, واش كاين غلطة لهنا؟ واش غلط؟ صح، bon كيما لهنا أو حبسها في 9، حبس في 9 caractères. Bon من بعد نقدروا bon strcpy، donc ندير strcpy tab c virgule. L'initialisation مادام درنا له 9 حبت غير في 9 برك. هنايا نقدر ندير copie، هذه copie جايه في une librairie واحده اخرى اسمها string. Donc ندير يعني كيف كيف include string. Voilà. Donc, la première fois, l'initialisation هز 9 caractères، بصح كي نستعمل str copy، donc هنا str copy هز la chaîne de caractères كاملة. هذيك نديرو un saut de ligne هنايا باش يبانو. Voilà. الأول في المرة الأولى هز غير 9 caractères à la déclaration، ومن بعد ولا هز la chaîne de caractères كامله كي نديرو الاخر. Oui، شكون اللي حاب يهدر لهنا؟ شيخ، في الدرس تاع هذا string copy، هذه اللي درتها لنا الدالة التالية، ليش من الدرس داخله؟ من هذه في الاخر خلاص تاع les chaînes de caractères، وهذه جات هضره برك عليها برك، ماشي bon، c'est pas important لهنا، juste باش نوري لكم برك باللي كاينين ce qu'on appelle des variables de type entier، réel، caractère، كاين les tableaux وكاين les chaînes de caractères، d'accord؟ Donc هذه هي برك، ماشي مهم برك. ولا pourcentage s ما نفسها هي pourcentage c؟ لا لا، ماشي كيف كيف. Pourcentage c، شوف واش ندير، لو كان داير هنايا pourcentage c، هنا لازم ندير tab c ونكتب entre crochets و un chiffre par exemple، ولا هنا ندير par exemple 1. واش معناتها لهنا؟ معناتها لهنا يافيشي لي le caractère، le deuxième caractère. Le premier caractère هو tab 0، tab c de 0، ومن بعد 1 هو ال deuxième، et cetera. Donc لهنا normalement يافيشي لي ال R. شوف دوك نيكزيكوتيو، هنايا يافيشي un caractère هاوليك، d'accord؟ Donc لهنا يافيشي على خاطر c'est le deuxième. لو كان دير هنايا هكذا zéro، يافيشي لي t، le premier caractère. كي نديرو s يافيشي كلش. Voilà، s يافيشي la chaîne de caractères كامله. C، c'est pour caractère، هي ال début تاع الكلمه caractère، وال s معناتها string، يعني une chaîne de caractères، d'accord؟ صح. Donc هادو كامل c'est ce qu'on appelle les variables. Donc les variables شنو هما؟ هما les données اللي راح نستعملهم انايا في ال programme تاعي، d'accord؟ صح. نشوفوا حاجه واحده اخرى. Donc كيفاش نديرو l'affichage، pardon، غير نريغلي نقص من هذا، voilà، هكذا pour avoir un maximum de l'écran. شوفوا كيفاش نديرو l'affichage تاع les données، ولا كيفاش نقراو des données من ال clavier. Alors باش نقرا des données من clavier لازم نستعمل include stdio هذه، ونستعمل la fonction اللي جايه في هذه stdio اللي هي scanf، d'accord؟ Donc scanf permet de lire des données à partir du clavier. Donc انا واش ندير؟ انا ندير pourcent، كيما par exemple راح نقرا la variable هذه DA، ندير D باش خاطر راح نقرا un entier، ومن بعد ندير virgule وندير le et commercial. Faut faire attention، هنايا ندير le et commercial. Deuxième semestre ان شاء الله كي تقراو les fonctions تشوفوا علاش نديروا le et commercial، d'accord؟ Donc هذه c'est pour dire l'adresse تاع la variable، ماشي la variable هي بالذات، c'est l'adresse de la variable، d'accord؟ Donc هنايا ديروا هكذا. Donc هذه pour، bon، نديرو هنايا باش ما يدخلوناش les affichages، ندير هكذا. une seule ligne, scanf. Et نقدر ندير une lecture تاع une variable ولا la variable qui est réelle, par exemple RT هذه. هنا لازم ندير F, d'accord. صح، نقراو ولا نكزيكيوتي le programme. Donc كاينين les deux affichages هذوك، ونشوف هنايا بليك disons l'ordinateur راه يستنى فيا باش ندخل هنا. مادام راه يكلينيوتي ال curseur، معناتها بلي راه يستنى فيا ندخل une valeur. Donc لهنا نكتب par exemple 43، ندير entrée. هنا راه يستنى فيا باش ندخل la deuxième valeur, par exemple 78,9, entrée. خلاص، donc هنا كمل ال programme، غير يقراهم برك. Faut faire attention كي نستعمل scanf, d'une manière générale لازم نزيد معاها print هكذا باش يعرف l'utilisateur واش يدخل لهنا، وين هي الاولى اللي دخلها، الثانيه، et cetera، باش يكون كما قلنا خطره le programme يكون communicatif ولا interactif، يعني يتواصل en quelque sorte مع l'utilisateur، باش نفهم بليك راه يحوس على DA هي الاولى، ماهيش على واحده اخرى. Donc هنا en général ندير نستعمل printf معاها، ندير printf وندير un message, tout juste un message, par exemple entrée اسمها DA هكذا. Ça va être clair l'utilisateur بليك لازم يدخل la valeur تاع DA. نديرو هكذا deux points par exemple. هنا نديرو entrée RT. Voilà، لهنا هاي لك هكا باينه سهله، نعرف بلي راه يحوس على DA، نكتب 89. هنا يحوس على RT، نكتب 09 par exemple virgule 76. هذه هي، d'accord. صح. Donc ça, c'est pour entrer des variables. نستعمل scanf, entre guillemets نكتب pourcent le type تاع la variable, le type تاع la variable ولا النوع تاع la donnée اللي راح ندخلها بال clavier. Donc D, c'est pour décimal, F, c'est pour float يعني réel, C, c'est pour caractère, etc. D'accord. صح. Donc هذه pour lire à partir du clavier. نقدروا نكتبوا، donc printf. باش نكتبوا في l'écran نستعمل printf. Alors printf فيها تقدر تافيشي بزاف les variables en même temps ولا des messages. Alors نكتب message avec valeur et variable. هذه كامل يخرج يكتبها كيما راهي، donc حتى la virgule هذه يكتبها كيما راهي. ومن بعد يكتب ثاني، par exemple نكتب DA égale. Alors هنا باش نكتب القيمه تاع une variable ندير pourcent و la manière اللي راح نكتب بها la variable. نكتب par exemple هنايا DA ومن بعد et RT اسمها RT égale pourcent F. Alors هنايا هاد le message كامل كيما راه هكذا من الاول حتى الاخر يتكتب كيما راه، à part هاد الزوج pourcent d و pourcent f، لازم يرومبلاسيهم ب des valeurs تاع des variables. Les variables هادو منين يجيبهم؟ لازم نكتبهم له من بعد. ندير فاصله، نكتب له DA، ندير فاصله ونكتب RT و bien sûr point virgule هنايا. هذه معناتها بلي يكتب هذه كامل كيما راه، في بلاصه ال pourcent d يروح يجيب la variable اللي راهي مكتوبه الاولى. هنا نكتب DA، نحب نكتب DA هي القيمه تاعها هي الاولى، نكتب DA، نكتبها en premier في les variables، ما نكتبش RD ومن بعد virgule. Plutôt RT ومن بعد DA, نكتب DA virgule RT. وهنا يرومبلاسي هذه, يرومبلاسيها ب la deuxième variable. صح, نقدروا نديرو هنايا يعني antislash n باش يصوتي لنا la ligne ونشوفو كيف واش يصرا كي نكزيكوتي. Donc entrer la valeur de DA, 89 par exemple, RT نديرو 76,97, entrée avec donc message avec valeur des variables DA égale 89 et RT égale à 79, etc. Bon, منين جاب هذه الان؟ على خاطر يدير l'approximation. Alors لهنا نقدر نبدل le format تاع الكتبه كيما حبيت. نقدر هنا DA, au lieu باش نكتبها décimale نقدر نكتبها octal. نكتب في بلاصه ال D نكتب O, في بلاصه ال F نقدر ندير G. Alors F واش معناتها؟ معناتها يكتب sur 8 caractères, sur 8 caractères. اللي كان القيمه ما فيهاش 8 caractères هو يكمل حتى 8 caractères. G يكتب واش لازم برك, واش لازم. Le nombre فيه ثلاثه caractères يكتب لك ثلاثه caractères. هاي par exemple هنايا ندير 76, هنايا 97 فاصل هكذا. Donc يكتبها كيما راهي, exactement كيما راهي. هاي لك 114. هذه وشنو هي؟ هي التحويل تاع 76 en octal. نقدروا نديروها, تقدروا ديروها ب calculatrice si vous voulez. ديروا تحويل. ما نشوفوا calculatrice وين راهي. هاذيك. Donc هاي في programme, donc نكتب en décimal. شحال كتبنا؟ 76, 76. هاوليك en octal, en octal c'est 114. صح. Donc هذه باش زوج حوايج اللي نستعملوهم بزاف هما كيفاش نقرا des données من ال clavier وكيفاش نكتب des messages ولا des valeurs de variables في l'écran, d'accord? Donc هكذا. Donc هذه هي الحاجه الاولى اللي لازم نعرفوها. Alors دوكا الاسماوات تاع les variables, واش قلنا نقدر نستعمل؟ Bon, نكتب هنايا برك. نقدر نستعمل من 0 حتى ل 9, نقدر نستعمل من A حتى ل Z, minuscule ولا majuscule. هذا كامل نقدر نستعملهم. ونقدر نستعمل ال underscore, donc ال tiret تاع ال huit هكذاك. Les noms de variables ما نقدرش نبداهم بهادو كيما DA. هادي par exemple ما نقدرش نكتبها هكذا 0 DA, نقدر نكتبها DA 0. هاليك دايرو في la couleur ما يتبدلش. C'est un nom de variable, d'accord? Donc les variables لازم نبدا soit بال underscore. هاي نقدر ندير هنايا هذه تولي tiret DA. هاي لا انا bon, دوكا لو كان نستعملها compiler يقول لي هذه ما نعرفهاش. تولي DA, هذه ما يعرفهاش. علاش؟ على خاطر tout simplement بدلت لها الاسم. هنايا ثاني كيف كيف. Voilà. Donc, هادو c'est la manière avec laquelle, disons, je déclare des variables, ولا كيفاش نكتب les noms de variables. Bien sûr, كاينين des mots réservés تاع le langage C, ما عنديش ال droit نستعملهم في الاسماوات. ما عنديش ال droit نسمي une variable نسميها int, ما عنديش droit une variable نسميها float, une variable نسميها include, une variable نسميها main ولا char. هادو كامل راهم مستعملين, d'accord? Donc هادو كامل je n'ai pas le droit de les utiliser. نقدر نديكلاري des constantes. Alors ال constante واش هي؟ Constante هي, disons, ماشي variable mais تشبه la variable, mais اللي ما تبدلش القيمه تاعها. كيفاش ندير؟ نكتب هكذا, نكتب ثاني. Dièse. ندير define par exemple alpha ولا alpha وندير القيمة تاعها par exemple 67. ما كانش point virgule, pardon. Donc هنايا في ال programme كامل, donc alpha تبقى égale à 67. هاوليك par exemple, je vais essayer d'afficher la valeur تاع alpha. 89 9. Bon, afficha en octal, نبدلو l'affichage هنايا D. 9 67. هكذاك نديكلاريناها هاليك 67, d'accord. Donc هذه c'est ce qu'on appelle هنا alpha, c'est une constante. في ال programme كامل القيمه تاعها ما تتبدلش، تبقى toujours. Bon, نستعملوها en général باش نديكلاري pi هذيك في ال maths ولا نكتب هكذا 3,14 باش ماشي كل مره نكتب 3,14 ولا لو كان نحب نستعمل مش على بالي واش هي derrière هكذا ما نشافي عليهم. لو كان نحتاج par exemple 5 ولا 6 chiffres après la virgule باش ماشي كل مره نكتب le nombre هكذاك كبير. Donc ندير déclarer sous forme de constante ومن بعد نستعمل غير pi, d'accord. D'ailleurs, pi هذه تكزيستي tellement الناس يستعملوها في ال maths بزاف. كاينه une fonction ديكلاريا في librairie واسمها math. من بعد كي نستعملو تاع ال maths انا نوليو ليه. Donc, define permet de définir ou de déclarer ce qu'on appelle des constantes. Donc, شوفوا تبع هنايا برك affectation. شوفوا les différentes opérations اللي نقدر نديرهم بال langage C. نبداو بالحاجه الاولى هي l'affectation. واش معناتها l'affectation؟ هي le fait d'introduire ولا d'envoyer une valeur في une variable. كيفاش نكتب؟ نكتب هكذا DA reçoit par exemple 76 ونكتب point virgule. Donc هذه c'est une instruction qui permet de mettre la valeur 76 في la variable VA, DA plutôt. هذه c'est une affectation. Le égal هذا ماشي نقول DA égale à 76، انا نقول DA reçoit 76, reçoit 76. Bon, نهزوها هنايا. On va essayer d'exécuter le programme. Donc, هنا peu importe واش نكتب، كتبت par exemple DA كتبت فيها 8 وهذه كتبت فيها 9، هاي DA يافيشي 76. علاش؟ على خاطر juste بعد ما قريت DA بدلت ال contenu تاعها وقلبته 76, d'accord. Donc هذه العمليه الاولى هي l'opération d'affectation. صح نشوف في un truc تاع شوف faire attention، كاين حاجه هاي دوك معليش نديروها. نقدر نافيكتي une variable entière في une variable réelle. نكتب هذيك اسمها RT reçoit DA. هذه مقبوله في ال langage C. كاينين des langages ما يقبلكش هذه. علاش؟ يقول لك هذه راهي réelle وهذه راهي entière، يقول لك هنا كاينه غلطه. Donc لهنا واش يدير ال langage C؟ ما يقولها لكش بلي غلطه، يقدر يقول لك بلي. Warning برك، يقول لك بلي تحذير، هذا ما كان. بصح هو يدير حاجه كي t'affecter له une variable entière في une variable réelle، يزيد الفاصله وخلاص، ما يصرى والو. هاي par exemple 98، هذه تاع DA اللي راح يحطها دوكا في RT. RT يكون فيها par exemple 990 par exemple virgule 7، entrée. فيهم في زوج 76. هنا كتبها، bien sûr كتبها 76 برك. علاش؟ على خاطر tout simplement ما فيهاش فاصله. لو كان هنا ندير هنا F هاي 76 76,0000، donc convertيها لهنا، يconvertيها، يزيد حاجه بعد الفاصله وخلاص. لهنا ما كانش مشكل. بصح المشكل وين يكون؟ كي ندير عمليه l'inverse، ندير par exemple هنايا، هاي ندير RT، نديرها دوك، نديرها على زوج مرات، RT soit RT reçoit 76. Bon، نحيو هادي scan هادي باش نحيو كامل carrément. RT 55 virgule، voilà، هكذا. Donc هنايا يafficher قبل ما ندير la modification. شوف هنايا كي ندير DA اللي هي une variable entière، نكتب فيها une variable réelle، نزيد نعاود l'affichage تاع les résultats بعد l'opération هذه، ونشوفوا واش يدير كي n'affecter له une variable réelle في un entier. هنايا كي n'affecter l'inverse من entier ل réel ما كانش مشكل، يزيد فاصله وصفر، القيمه ما تتبدلش. Par contre هنايا شوف واش يدير. Donc يدير ce qu'on appelle une troncature. هانيك، donc هنايا DA 76 المره الاولى و RT égale à 55 virgule et cetera. بصح DA كي حطيت فيها هانيك، من بعد هذا باه نشوف نقدروا نشوفوا. Donc هنايا انا نشوف DA حطيت فيها القيمه تاع RT، يعني 55 فاصل هذه. بصح DA c'est une variable entière، ما تقدرش ترفد بعد الفاصله. Donc واش دار؟ نحى هذيك اللي بعد الفاصله كامل، نحاها وهز غير la partie entière. Bien sûr RT لهنا تبقى كيما راه، d'accord. Donc لهنا faut faire attention. انا قلت لكم كاينين des langages de programmation هذه ما يخليكش ديرها خلاص. دير حاجه كيما هكذا يقول لك erreur carrément، يقول لك erreur، ما تقدرش، ما عندكش ال droit باش t'affecter une variable réelle في une variable entière. بصح ال C يخليك. شنو هي؟ À tes risques et périls، faut faire attention بلي هو راه يدير حاجه اسمها l'arrondi. Alors كاين، لو كان تشوفوا في ال cours على الاخر خلاص، ال caractère نقدر نكتبو في entier. في هذه الحاله واش يكتب؟ يكتب le code تاع ال caractère. Un entier نقدر نكتبو فيه un caractère، l'entier هذاك يولي il va être considéré comme le code تاع ال caractère. Short int وال int، حتى ال int وال short int كي نقدر نبدل. وشنو كاينه؟ Une troncature، يعني كاينين une partie من le nombre راح تنقص من int ل float اللي كاين disons لي، ولا بين float وال int اللي كاين مشكل كي نconvertir une valeur réelle، نconvertirها لل entier. Donc لهنا je vais perdre la partie décimale، la partie décimale الكل تروح، d'accord. صح، donc هكذا normalement كملنا le cours الاول. Le deuxième cours, il concerne l'affichage، la saisie، l'affichage. خلاص كملنا، هذا كنا نديرو فيه. Donc نشوفوا les opérateurs اللي نقدر نديرهم بال langage ولا les opérations اللي نقدر نديرهم. Alors واش نقدر ندير comme opération؟ الحاجه الاولى، صح، دوك نديكلاريو كل مره. Deux variables من كل حاجه. وغادي معليش نكون déclarer واحده اخرى نسميوها i و j، هادو des variables réelles. وهكذا برك باش مش على بالي واش راح نستعملو juste, mais نزيدو rt 1 par exemple, rt 2. On va essayer de voir les opérations اللي نقدر نديرهم. Alors, les opérations اللي نقدر نديرهم هما l'addition, la soustraction, la multiplication, la division et le modulo. هادو لازم نشفى عليهم. Donc واش هي واش نقدر نكتب؟ Par exemple, RT reçoit, هذه c'est une affectation, reçoit BA plus par exemple RT1, voilà, RT1 divisé par RT2 multiplié par J par exemple ولا I ولا point virgule. Alors هنايا faire attention في الحاجة يسميوها l'ordre des opérations. Alors, l'ordre des opérations شنو هو؟ يدير le signe moins. Par exemple, كي نكتب لو كان هنا درت moins DA, moins DA, ناقص DA, donc هذه ناقص DA هي العملية الأولى اللي يديرها. من بعد واش يدير؟ يدير la division و la multiplication، هما يديرهم هما اللي عندهم la deuxième priorité. والاخر يدير الاخر خلاص يدير l'addition. Donc هنايا هذا النتيجه كان حبيت ندير la division تاع DA plus RT divisé par RT 2 multiplié par I, donc لهنا لازم قبل ندير des parenthèses. Donc les parenthèses يبدلوا لي l'ordre d'exécution des opérations, d'accord? Donc هذوما les opérations. Bon, par exemple, نحب نزيد ندير لهنا هذه moins J, d'accord? صح نقدر ندير عملية واحدة أخرى, par exemple I reçoit J modulo 2 par exemple. هذه واش معناتها؟ يدير القسمة J قسمة 2, le reste تاع la division يحطو في I, d'accord? Donc نقدروا نديرو, bon, باش نديرو des exemples ونشوفو les résultats. DA RT1 RT2 par exemple. RT2 نحطو فيها par exemple 45 و J نحطو فيها par exemple 7, juste un exemple. Donc هذه باش يدير ال I و J يدير الحساب هذا لهنا. Donc تاع RT نقدروا نافيشيو نهزو هذا، هذا ما نحتاجوهاش دركا. نافيشيو juste، معليش خليوها RT هكذا. وهنا on va afficher غير I هنايا نشوفو. Le contenu تاع I après. L'exécution. Donc شوف نجربو. هنا من RT هذيك ماشي على بالي شحال راه يخرج فيها comme valeur. Donc DA égale RT في خرجت فيها 33 virgule et cetera. وهنا I, c'est le reste de la division تاع J par 2. هنايا قداش J حطينا فيه؟ 7. 7 كي نقسموها على 2 تخرج لي 3 ويبقى 1. Donc I, c'est le reste de la division entière. Donc le reste de la division entière هذا يسميوه modulo. انا نقدر ندير هنايا par exemple يعني مانيش نخليها هكذا وندير نديفيزيها par 3. Divisé par 3 يبقى un ثاني 6 divisé par 4 ولا modulo 4, donc 1 ويبقاو 3. Donc I لهنا égal à 3. Donc, modulo, c'est le reste de la division par, disons لهنا 4, le reste de la division par 4. Donc هذوما العمليات يسميهم العمليات arithmétiques, les opérations arithmétiques. Donc كاين le plus, le moins, la division, la multiplication ou le modulo. صح نشوفوا ثاني les opérations de manipulation de bits. Manipulation de bits كاين نكتب في un truc وراهي Jamboard هذيك normalement هنا quelque part. انا ما نحتاجوش هاوليك. Alors, les opérations de manipulation de bits, elles permettent de faire des calculs ولا des opérations logiques, اسمهم bit à bit. Par exemple, واش كاين comme opération? كاين le et logique. Donc le et logique, هذا واش يدير؟ يدير لي par exemple عندي une variable A فيها 22 و une variable B فيها 33. كي نكتب A ولا une variable C واحدة أخرى égale A et B، واش يدير؟ هذه يحولها لل binaire، هذه يحولها لل binaire ويدير le et logique بين les bits تاع ال A و تاع ال B. Par exemple, bon, ندير un exemple ساهل برك نقدروا نحولوه لل binaire rapidement. ندير 10 وندير 15 sur 8 bits par exemple. كي نكتبهم sur 8 bits، 10 نكتبها 4 0 ومن بعد 1 0 1 0، ولا 15 نكتبها 4 0 و 4 1. Le et logique بين هذه وهذه, c'est quoi? ندير le et بين هذا وهذا، 0 et 1, c'est un 0. وقتاش يخرج لي le et؟ وقتاش يخرج لي 1؟ كي يكونوا في زوج 1. Donc هنايا 1، هنايا 0، هنايا 1، والباقي 4 0. Donc هذه واش هي؟ Donc c'est 10. لو كان نجربوها دوك نجربوها في الاخر. Donc هنايا ندير par exemple هاك i égale 10 j égale 15، نديرو A reçoit I et J. On va essayer d'afficher. La valeur de DA. Voilà, هايليك DA égale à 10. علاش؟ كيما شفنا دركا في disons في les calculs, c'est le et logique بين 10 و 15 يخرج لي 10. صح، نزيدو نشوفو حاجة واحدة أخرى، نشوفو le ou logique. Alors le ou logique ثاني نفس ال نقلبوهم خير. Alors هنايا le et, le ou واش يدير؟ Le ou déjà يتكتب هكذا ولا الرمز تاعو هو la barre، نديرها ب alt ground ولا alt gr مع 6، alt gr مع 6 نلقى ندير la barre هذه verticale تاع le ou. Alors هنايا le résultat تاع le ou شنو هو؟ يخرج لي 1 كي يكون واحد au moins واحد راه à 1. Donc هنايا يخرج لي واحد، هنايا واحد، هنايا واحد، وهنا واحد، والباقي ربعة زيروات. Donc هنايا résultat 15. نروحو نابليكيو هايليك. Donc هنايا au lieu باش ندير ال et ندير le ou، هنايا le ou نيكزيكوتي. Voilà, DA égale à 15. صح، واش نشوفو ثاني عملية واحدة أخرى؟ Le ou exclusif. Le ou exclusif ها الرمز تاعو شابو، هذا الرمز تاع le ou exclusif. هو كيما le ou بصح كي يكونوا 1 1 يخرجهم 0. Le ou يخرجهم 1، le ou exclusif يخرجهم 0. يعني le ou exclusif يخرج لي 1 كي يكون واحد 1 وواحد 0، ماشي في زوج 1 وماشي في زوج 0. Donc هنايا le ou exclusif يخرج لي هذا 0 1 c'est 1، 1 1 c'est 0، 0 و 1 0 exclusif, pardon, 0 exclusif 1 c'est 1 و 1 exclusif 1 c'est 0. Donc هنايا شحال هادي؟ 5. لو كان نروحو هاي نجربو. Donc هنايا au lieu باش ندير le ou ندير ou exclusif. Voilà, le résultat c'est 5, 5 en décimal. L'équivalent en décimal c'est 5. صح، واش كاين الاخر؟ كاين ce qu'on appelle les décalages, les opérations de décalage. Les opérations de décalage كيفاش؟ Les opérations de décalage, par exemple, نحب نديكالي A، نفاسي هادو، نكتب par exemple هذيك la variable DA reçoit A 4. هذه واش معناتها؟ معناتها نديكالي، يعني la variable DA elle va recevoir, bon هذه c'est une affectation، هذه c'est un décalage تاع A، نديكاليها à gauche ربع مرات، ديكاليها à gauche ربع مرات. نديرو لهنايا par exemple هاذيك نديرو DA reçoit I par exemple، خليوها هنايا، نكتب هنايا donc et 4 هكذا، c'est le décalage. Donc لو كان نجربو I واش فيها؟ فيها 10. هاذيك 10 كي نديكاليوها droite واش تولي لهنا؟ تولي 1 0 0 وهنا 4 0. Bon هذه لازم نروح نديرو calculatrice ونحسبوها. Donc programmeur نكتبو binaire. 1 0 1 0 et puis 1 2 3 4. Donc هذه en décimal 160, donc 160. نروحو نيكزيكوتيو هنايا عليك. Donc D i égale à 10. Bon, j ما تهمناش pour l'instant. DA reçoit i décalé à droite, plutôt décalé à gauche de 4 positions. Donc هنا ندير l'exécution عليك. Donc DA égale à 160. علاش؟ على خاطر كانت 10 ديكاليناها اربع مرات à gauche ولات تمد لي. هاوليك شنو نقدر نشوفو هنايا. Donc هاد ال un, donc اربع مرات يعني هذا ال un يصوتي هنايا ومن بعد يصوتي هنايا ومن بعد هنايا ومن بعد هنايا والاخرين راهم يتبعوا فيه. Donc على الاخر je vais avoir quelque chose comme ça. Donc هذا ال décalage à gauche ثاني كيف كيف. Donc كاين نقدر نكتب هكذا. Bon, c'est pas la peine نديرو هذاك puisque c'est le même principe. هكذا ونكتب 3. Alors لا لو كان ما supposons ما نديرش هذه نحيها دوك نجربوها معليش نجربوها باه نشوفوا بليك كي ندير un décalage à droite لهنا كاينين des valeurs اللي رايحين يروحوا القيمه راح تتبدل ما تبقاش كيف كيف. شوف لان هذا كله كنديروا له décalage à droite واش يصرى على الجهه اللي راهم على الجهه la droite يروحوا يديروا 3 fois هذا ثلاثه في ثلاثه هذو يروحوا يديسباريو يوليو عندي 3 0. هذو ثلاثة زيروات اللي ندخلهم بعد ما كل مرة نديكالي مرة ندخل un zéro à gauche. Donc كي ندير décalage à droite ندخل des zéros à gauche وكي ندير décalage à gauche ندخل des zéros à droite. Donc 3 0 ومن بعد 4 0 اللي كانوا كاينين يبقى لي غير واحد برك, d'accord. Donc على الاخر لو كان ندير décalage كيما هكذا نلقى 1. On va essayer d'appliquer. Donc هنايا 10 وندير هنايا décalage à droite de 3 positions. Voilà, DA ولا فيه 1. صح واش كاين عملية واحدة أخرى؟ كاين le complément à 1, le complément à 1 tilde. Tilde هذه تلقاوها في un clavier bien sûr AZERTY تلقاوها مع deux ALGR مع deux ALGR مع deux. Donc tilde هذا donc لهنا le complément 1 شنو هي؟ ينفيرسي ال 1 ال 1 يقلبو 0 0 يقلبو هذا هو ال complément à 1. Donc le complément لو كان نكتب هكذا DA égale complément 1 de A, résultat DA واش نلقى فيها؟ نلقى فيها 4 1 على جال هادو على خاطر 4 0 وهنا نلقى 0 وهنا 1 وهنا 0 وهنا 1. Donc l'inverse تاعها مادام رانا هنايا نديروه. Donc هنايا وهنايا عندي clavier واحد اخر tilde وين راهي؟ J'arrive pas à trouver. كان في clavier QWERTY ما كانش. Si, هايليك. C'est pas normal تكون ما كانش. Voilà, donc خرج moins 11. Donc هذا bien sûr كي ندير décalage هذا يولي c'est un nombre négatif مادام فيه ال un. وعلاش خرج لي moins 11 هنايا في الاخر؟ Parce que tout simplement DA راني مديكلاريها entier. Entier يعني يقدر يكون positif ويقدر يكون négatif. على هذيك اللي قلبها لي دوكا كتبها لي négatif. علاش؟ على خاطر كاين لهنا 1. باش نلقى القيمه تاعها واش ندير؟ ندير ال complément à 2 تاع هادي. Complément à 2, donc c'est 1 1 0 1 ومن بعد 4 0 هكذا 4 0. هذه شحال؟ 8 وزوج 10 والواحد 11. Donc هذه c'est quoi? C'est égal à moins 11. Donc هذا واش راه يخرج لنا هنايا. Donc DA égal à moins. 11. Donc كي ندير le complément 1 تاع 10 هو moins 11. صح، واش نقدروا نزيدو نشوفوا الاخر؟ Donc هادو les opérations de manipulation de bits، ومن بعد كاينين les opérations de comparaison. Alors في les opérations de comparaison وين نستعملوهم؟ نستعملوهم باش نقارنوا. En général نستعملوهم في les conditions، نستعملوهم في les structures كيما if. Alors مادام جات l'occasion نهضروا rapidement على if. If واش دير؟ دير par exemple نكومباري بين deux valeurs i j، if i supérieur ou égal à j، نسيت ندير les parenthèses، نديرو une opération quelconque، par exemple BA égale à 76. Else BA égale 55. نروحو نزيدو نقدرو نافيشيو هنايا C contrôle V exécuter. Donc DA تحط فيها 55. علاش؟ على خاطر i ما راهش supérieur ou égal à j. Donc نشوفو هنايا، pardon، donc i فيه 10 و j فيه 15، donc i راه inférieur. Donc هنا يخرج لي DA فيها 55. لو كان ندير هنايا 20، donc يخرج لي DA فيها 76. Voilà، DA ولا فيها 76، d'accord. Donc هذه if. انا تعلمنا حاجه واحده اخرى جديده، if. Donc هذه c'est ce qu'on appelle la structure conditionnelle: if، condition، instruction، else، instruction واحده اخرى. يعني الا كانت i supérieur ou égal à j يدير DA يحط فيها 76. الا كانت ماهيش supérieure ou égale، معناتها راهي inférieure، يدير DA يحط فيها 55. هاد l'opération هذه c'est ce qu'on appelle une opération de comparaison ولا un opérateur de comparaison. Les opérateurs de comparaison واش كاين؟ نشوفوهم هنايا في ال tableau rapidement. Donc كاين supérieur، كاين supérieur ou égal، كاين inférieur، كاين inférieur ou égal، كاين égal، وكاين différent. Donc هذا c'est ce qu'on appelle l'égalité. Donc لهنا كي نكتب نحب نقارن بين deux variables A et B ولا I و J، ولا نكتب A هكذا في une condition، par exemple if I par exemple égal à J، نكتب زوج signe égal ماشي واحد فريد. يعني par exemple هنايا كان نكتب نحب نكومباري بيناتهم est-ce que راهم قد قد ولا لا لا، ما نكتبش i un seul signe égal هكذا. واش معناتها؟ معناتها reçoit. هذه عمليه تاع affectation، هذه مش affectation. Donc هنايا la comparaison، est-ce que i راه égal à j؟ D'accord، صح. Donc rapidement donc نكمل، ما نطولش بزاف، صح. باش نربط ب des conditions، par exemple لو كان عندي لهنا ما عنديش شرط واحد، عندي زوج، par exemple ندير هكذا i égal à j et، معناتها عندي condition شرط واحد اخر. Donc هنايا نربط بين الشروط ب le et logique. Donc هنا هذا المره ندير زوج et commercial ماشي واحد فريد. واحد فريد يدير لي le et bit à bit، يدير le et bit à bit. وهنا يدير le et logique بين deux conditions. Par exemple هنايا RT supérieur à RT 1. Donc هنايا, bon, bien sûr لازم ندير هنايا une parenthèse fermante. دوكا تولي لهنا الشرط شنو هو؟ لازم يكون i égal à j et و لازم في زوج الشروط هذو في زوج متحققين RT supérieur à RT 1 باش يكون DA فيه 76, sinon DA فيه يكون فيه 55. Donc لهنا sur DA فيه 55 هاي donc فيه 55 ما يتخلطوش. هذه نديروها هكذا en commentaire دير زوج slash تولي commentaire. اش معناتها commentaire؟ معناتها ال compilateur ما يشوفش ليها. هالك ولا afficha DA هادي ها كاينين زوج déjà كاينين هنايا. انا نزيد نحيو هادي. Voilà. Donc هنا باش تكون DA تكون 76 لازم يكونوا زوج شروط. Donc RT هادي وهادي égale, par exemple ندير 120 RT فيها par rapport RT 2 مانيش على بالي par rapport RT 1 plutôt RT 1 فيها 50 راهي inférieure. Donc نجربو هنايا par exemple ندير inférieur. Voilà, DA égale 76. علاش؟ على خاطر RT راه inférieur RT 1 و i راه égal à j. D'accord. Donc هذه le et هذا il permet de relier بين deux conditions. Donc عندي هادو c'est les conditions وباش نربط بين des conditions différentes نستعمل le et logique. هذا c'est le et logique. نقدر نستعمل le ou logique. نقدر نستعمل ثاني واش كاين comme opération, le ou exclusif. Ah non, différent, différent. كاين باش نربط ب les ال ou exclusif نديرو في ال bit à bit برك. هنايا عندي ثلاثة برك عندي différent هذه l'inverse تاع la condition هذه l'inverse, la négation تاع la condition. كاين le ou كاين le et هكذا برك نقدر نربط des deux opérations logiques. Par exemple عندي i égal à j كي ندير هكذا if وندير point d'exclamation هذه معناتها non i égal à j. واش معناتها هذه؟ معناتها كلي i différent de j. D'accord. Donc l'inverse تاع égal هي différent. ونقدر نربط بين deux conditions i par exemple égal j واحدة أخرى بال et par exemple A inférieur à B. Donc هذا c'est le et لازم في زوج يكونوا محقين ولا هذه في الحالة العامة. في الحالة العامة هذوما برك اللي نحتاجوهم ما نحتاجوش حاجة واحدة أخرى لا ou exclusif لا حاجة واحدة أخرى. Par exemple i égal à j ou A inférieur à B. Donc هنا واش معناتها؟ معناتها بلي كي تكون وحدة برك محقة هذه ولا هذه le résultat final يكون كلي محقق. يعني هذه la condition globale هاد la condition من حتى لهنا راهي تكون محقه كي تكون وحده من هاد الزوج محقه. هنايا باش تكون كامله محقه لازم يكونوا في زوج محقين في زوج يكونوا vérifiés. D'accord. صح نزيدو واش نقدروا نشوفوا الاخر les opérateurs. Bon, les opérateurs d'incrémentation, décrémentation هذوك تقدروا تشوفوهم وحدكم ساهلين ما فيهمش مشكل. Incrémenter و décrémenter هذه i plus plus هذه c'est une opération d'incrémentation تزيد i تزيد له واحد au lieu باش نكتب هكذا. I reçoit I plus 1. نكتبها هكذا, c'est une écriture سهله برك وخلاص. I moins moins, c'est l'équivalent تاع I reçoit I moins 1, d'accord? نقدر ندير عمليه كيما هكذا, I reçoit J plus plus. هذه واش هي؟ هذه دير l'incrémentation ولا l'affectation ومن بعد l'incrémentation. هذه يسميوها une post incrémentation, une post incrémentation, يعني يدير العمليه ومن بعد يدير l'addition. Par exemple هنايا الا كان J كان فيه ثلاثه ولا ال I يولي فيه ثلاثه ومن بعد J يولي فيه ربعه. Supposons, à l'état initial, J égale 3. بعد العمليه هذه واش يصرى؟ يدير على الاول I égale J, يعني I égale 3, ومن بعد يدير J reçoit J plus 1. هذا post. علاش post؟ على خاطر راه مكتوب les زوج plus هادو راه مكتوبين من بعد ال J, donc من بعد يدير l'affectation هي الاولى ومن بعد باه يدير l'incrémentation. Donc لهنا J يولي فيه ربعة. لو كان نديرها autrement ثاني كيف كيف, هاي لك J égale 3, بصح هذه المرة نكتب هكذا I égale plus plus J. هذه c'est ce qu'on appelle une pré-incrémentation, une pré-incrémentation, يعني يدير J reçoit J plus 1 من بعد يدير I reçoit J. يعني إذا كانت فيها ثلاثة, J يولي فيه ربعة و I يولي فيه ربعة كيف كيف. Donc ماشي كيف كيف, donc I égale plus plus J و I égale J plus plus. Donc c'est pas la même chose. صح نحبسوا في هادو donc في les opérateurs هادو. شوفوا في الاخر تاع ال chapitre 3 تلقاو la priorité تاع les opérateurs. Les opérateurs هادو اللي شفناهم اوكل كاين des priorités. La priorité من واش؟ Les parenthèses و les crochets. ومن بعد تشوفوا في الطابلو برك تلقاو disons وينهم كل وحده وين هي les prioritaires par rapport الاخرين. Je vais essayer نجبد, bon, les structures rapidement. انا قريب نكملوا الا كنتو عييتوا ولا je vais rapidement terminer هاد la partie. صح واش شفنا؟ شفنا في les structures كاين if, شفناها déjà. كيفاش نقدر نكتبها؟ نكتب if, la condition ومن بعد l'instruction ولا le bloc d'instructions. كي يكون une instruction وحدها ما نديرش هذه، ما نديرش les accolades. كي يكون عندي بزاف les instructions ندير accolade هنايا, l'instruction الاولى, l'instruction الثانيه, et cetera, ونسكر l'accolade باش كي تكون la condition محقه يدير هادو كامل، يديرهم كامل exécuter. Donc هذه la première forme تاع le if. ال if كاين la deuxième forme هي if condition, le premier bloc يديرو كي تكون la condition vérifiée. كي تكون la condition مش vérifiée ندير else وندير حاجه واحده اخرى, un autre groupe d'instructions, d'accord? Donc هذه c'est la première forme تاع la structure if ولا l'instruction if, وهذه la deuxième forme. صح واش كاين الاخر في les دوك نشوفهم هكذا rapidement ونديرو من بعد des exemples. كاينه for. For شنو هي؟ C'est une boucle. ولا باش قبل ما نروحو ال for نديرو switch. Switch, c'est un cas particulier تاع if imbriqué, يعني if داخل if. كي يكون بصح شرط كي نكتب هكذا switch A, هذه واش معناتها؟ معناتها نكومباري A des valeurs bien particulières, ماشي n'importe quelle valeur, mais des valeurs bien particulières. نكتب هكذا switch A, نحل accolade او هنا نغلق l'accolade. هادو كامل اللي كاينين بين les deux accolades هادو تابعين la structure switch. واش نكتب؟ Les cas وين case, par exemple واحد. وندير deux points، case 2 ندير deux points و case par exemple 5 par exemple، deux points وندير default، pardon. Default deux points. Alors في كل مرة deux points كاين accolade ouvrante و accolade fermante هكذا. واش معناتها هذه الكتبة هذه؟ معناتها بلي يكومباري A مع واحد واثنين وخمسة، ولا كيكون مختلف par rapport لواحد واثنين وخمسة. Donc يكون واحد ولا اثنين ولا خمسة يدير هذه في ال cas تاع واحد. Donc هنا في ال cas تاع واحد هادو يكزيكوتيهم كي يكون A égal اثنين، وهنا يكزيكوتيها كي يكون A égal 5. كي يكون A différent de 1، de 2 و de 5 يدير هذه default par défaut، يعني اللي راه مختلف على les cas الاخرين. يعني لهنا les cases هادو ندير واش حبيتها. يعني في l'exemple في ال cours مداير ثلاث حالات وهنا مداير ثلاث حالات. نقدروا هنايا نديروا هكذا برك، كاينين زوج، يا 1 يا 2. كي يكون différent de، كي يكون égal 1 يدير هذه، كي يكون égal 2 يدير هذه، كي يكون ماهوش égal 1 ماهوش égal 2 يدير هذه. Faut faire attention، لهنا في switch عندي على حساب واش نحب ندير. لكن نحب يدير غير هذو برك في ال cas تاع ال un، هذه لازم نكملها ب une instruction واسمها break. Break هذه واش تقول؟ تقول بليك كي نكمل les instructions تاع un نخرج من la structure switch، d'accord؟ هذه par exemple لو كان ما نديرش فيها break واش يدير هو؟ هنا supposons جات A فيها واحد، اكزيكوتي هذه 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 و break، يخرج من switch يروح لهنا la suite تاع ال programme. Par contre كي ما نديرش break هنا، par exemple ما درتش break، واش يدير؟ يدير هذه ومن بعد هذه ومن بعد هذه. واش يجي derrière؟ جاي derrière هاد les instructions يزيد يكزيكوتي، d'accord؟ كي نحب يكزيكوتي لي كي يكون un يدير لي هادو برك، ما يديرش حاجه واحده اخرى، لازم نكمل break. ولا هنا ثاني كي نكمل في ال deux، كي كنحب ندير غير هادو برك ما نديرش حاجه واحده اخرى، هنا ثاني لازم نكملها ب break. Donc هنايا ندير break. Break من بعد نشوفوها في les structures de rupture des séquences، permet de sortir. هذه باش تخرجني من la structure switch، تخرجني لل derrière من برا خلاص. على خاطر لو كان ما نديرش، par exemple هذيك الحاله، دير حاله هكذا، ما كانش break فيهم فيه زوج. Donc لا كان كفانا الوقت دوك نديرو un exemple. واش يدير؟ يروح يكزيكوتي هذه وهذه وهذه تاع ال un. لو كان supposons A égal 1 يكزيكوتي هادو كامل وما كانش هنا break، donc يكمل مع هادو كامل. هنا ما كانش break يزيد يكمل مع هادو، d'accord؟ Donc break permet de faire sortir ولا d'obliger la structure هذيك باش تخرج من le cas، donc باش تكزيكوتي على حسب. Bon، علاش داروها هكذا؟ باش يخليو le choix l'utilisateur يدير هادو برك ولا يدير هادو ولا واش كاين derrière. صح. Donc هذه switch. نقدروا نزيدو نشوفوا rapidement les boucles ونحبسوا ونديروا un ou deux exemples وخلاص. صح. Donc les boucles كاينين trois types de boucles. كاين for. For هذه نستعملوها كي يكون على بالي قداش عندي itérations. Par exemple نستعملو فيها toujours، سمحوا لي 2 دقائق برك. Pardon. واش قلنا؟ Donc on va essayer plutôt نشوفوا كنا في مع for. Donc for واش ندير une variable en général هي اللي تكونترولي la boucle, une variable qui permet de contrôler la boucle. Donc ندير i égale 0 ولا اي قيمه، مش مهم، l'essentiel هذه واش معناتها؟ معناتها القيمه تاع i اللي تبدا بها la boucle. هنا نقول بلي la boucle تبدا ب i تساوي 0، ومن بعد ندير point virgule وندير i inférieur ou égal par exemple à 10 وندير point virgule i plus plus. هذه باش نشوفوا كي نفهموا disons le cas هذا، نقدروا نفهموا le cas général. هذه c'est donc هنا هذه c'est la valeur اللي تبدا بها la boucle، تبدا ب i égale à 0. هذه واش هي؟ C'est la condition اللي تقول بليك la boucle va continuer، معناتها tant que i راه inférieur ou égal à 10, la boucle تزيد. وهذه بين itération و itération، يعني بين مره ومره ال i يزيد له واحد. شنو هي اللي هنا؟ نقدر ندير كيما حبيت. Donc ندير par exemple هنايا واش ندير؟ A reçoit 2, B reçoit 3 par exemple, ou C reçoit A fois B. Alors, هذه العمليات في ثلاثة، donc A reçoit 2 و B reçoit 3 و C reçoit A fois B، يديرها شحال من مرة؟ يديرها 11 مرة. يديرها المرة الأولى pour i égale à 0، ومن بعد pour i égale à 1، ومن بعد 2، 3، 4، حتى i égale à 10، حتى i égale à 10. وقتاش يحبس ما يزيدش يديرهم؟ كي يكون i يولي supérieur, strictement supérieur à 10. يعني هاد la condition هذه، كي تولي هاد la condition يحبس la boucle، وبين مره ومره ال i يزيدو واحد. D'accord? Donc je vais essayer d'exécuter هذا le programme، نكتبو rapidement لهنا. Donc نديكلاريو par exemple هنايا virgule A virgule B. هادو كامل ما نحتاجوهمش. نكتب for parenthèse i égale 0 point virgule i inférieur ou égal à 10، نديرو i plus. هنا مادام حبيت يدير لي trois instructions في ال for هذه، ماشي وحده. لو كان عندي غير وحده برك، par exemple A هذه reçoit 2، هذه نعاودها 10 مرات، نقدر نكتبها هكذا، ما كانش مشكل هكذا. واش تقول لي؟ تقول لي بليك هذه عاودها 10 مرات. بصح كي نحب ندير plusieurs instructions لازم ندير accolade. Donc ندير هذه la première، واش قلنا؟ نديرو B reçoit 3 par exemple, n'importe quoi، مش مهم. قلنا C reçoit A fois B. On déclare C virgule. نقدر نكتب هنايا C égale القيمة تاع C، ندير هنايا i égale. نشوفو نسيو نشوفو ثاني la valeur تاع i اللي يخرج بها. لهنا انا ما ندير والو ال i هاي، غير نقول له باش تبدا، نقول له كيفاش تنكريمونتا كل مره ولا كيفاش تتبدل كل مره ووقتاش تحبس. Donc هنايا نقول له بالقيمه اللي تبدا بها، القيمه اللي تخلص بها، والقيمه اللي كل مره تتبدل بها. Donc هنايا نزيد ندير l'affichage تاع d باش plutôt تاع i باش. باش نقدر نشوف وقتاش تكمل la boucle. Donc ندير virgule هنايا je vais exécuter. Bon, هنايا c égale à 6. Bon, دار هاد كل مره يدير bien sûr هاو يدير a fois الاول a 2 3 2 fois 3 6 كل مره يعاودها مش مهم لان ال résultat يبقى le même. بصح ال i قداش يكون la valeur تاعو تكون 11. Donc وقتاش علاش تكون 11؟ على خاطر كي يلحق 11 يحبس l'exécution تاع la boucle. Donc يكزيكوتيها pour i égale à 0, i égale à 1, i égale à 2, jusqu'à i égale à 10 inclus. لو كان نحب ما ندخلش i égale à 10 ندير هكذا. Donc لهنا في 10 يخرج هاي i égale à 10 هذه هي القيمه اللي يكمل بها la boucle. Donc هذه c'est ce qu'on appelle une boucle for. Une boucle for وقتاش نستعملها؟ نستعملها كي يكون le nombre d'itérations connu. نقدر ثاني نزيد ندير au lieu باش تكون contrôlée par une seule variable نقدر نديرها contrôlée par deux variables, j égale 5 par exemple وهنايا ندير et j par exemple نديرو هنا تنقص par exemple supérieur à 0 وهنايا نديرو ولا ندير هكذا نقدر ندير virgule فاصلة برك فاصلة j moins moins. Donc هنايا يخرج i دير toujours 6 هذا ما عندها حتى اهميه بصح i لهنا يخرج 5 لا ما كملش 10 itérations puisque راني داير له هنايا i égale 0 حتى ال i inférieur strictement يعني حتى ل 9 normalement. بصح هنا مادام درت زدت la condition هذه يعني لازم يكونوا في زوج محقين يعني هذه الا كان هذه محقه وهذه في زوج et les deux محقين يعاود يكمل. بصح كي تكون واحده ماهيش محقه يحبس. Donc نقدر par exemple هاي نافيشي لهنا au lieu باش نافيشي c نافيشي j برك هايك j. دوك نلقاو بلي راه الحق ل zéro. Donc على هذيك اللي يحبس la boucle هاي c égale zéro وهي القيمه تاع j. وهنا كمل j égale zéro. Donc هنا علاش؟ على خاطر درت له زوج شروط تاع باه يكمل لازم i inférieur à 10 و j supérieur à 0. لو كان واحده منهم ماهيش محقه يحبس la boucle. Donc هذه c'est ce qu'on appelle une boucle for. Les boucles ثاني كاينين زوج انواع واحد اخرين. كاين les boucles while كاينه while condition وكاين do while. Do while وهنا la condition. الفرق بين هذه وهذه c'est l'évaluation تاع la condition. هنا l'évaluation تاع la condition تندير على الاول هنا تندير على الاخر. هنا تقدر تكون ما تكزيكوتاش خلاص. علاش؟ على خاطر مع ال début يلقاها ماهيش محقه يخرج carrément. هنا يكزيكوتيها au moins une fois. علاش؟ على خاطر يبدا يكزيكوتي le corps تاع la boucle ومن بعد يفيريفي la condition, d'accord? Donc هنايا عندي les deux formes possibles تاع une boucle while. Une boucle while نستعملها le nombre d'itérations, il dépend non pas من une variable ou un nombre d'itérations bien particulier, mais ça dépend d'une condition. Alors, نكتب while, par exemple, i égale à j. Par exemple, هذه. نحيو هنا. Alors هنا واش صرا؟ طاح في une boucle infinie، هاو ماشي حابس خلاص. انا نقدر ندير له باش يبان بلي راه في boucle infinie، ندير له هنايا printf exemple juste هاد j، كل مرة يولي la ligne. نشوفو هاوليك ما يحبش خلاص. Accepter. Donc مش حابس خلاص من l'affichage تاع j j j j j حتى هذه c'est ce qu'on appelle une boucle infinie. علاش؟ على خاطر tout simplement في une boucle while tant que ما تلقاش هنايا ال i وال j تبدلوا، يعني في هذا لهنا تلقى une instruction qui permet de modifier i ولا j واحد منهم، اعرف باللي راح طير sûr في boucle infinie. على خاطر هو واش يدير لهنا؟ راه كاين قيمه تاع initiale تاع i و j، supposons i égale à 9 و j égale à 8، donc هنايا راهم différents، مختلفين. Donc هنايا لو كان ما نديرش حساب تاع i ولا تاع j، ما راش impossible تحبس la boucle هذه. علاش؟ على خاطر toujours while يلقاها المره الاولى يلقاها مختلفين، donc يديرها، يزيد يعاود يولي يلقاها مختلفين، ما صرا والو في i و j، donc toujours يبقى يدير فيها. Donc هنايا في boucle while la condition هنايا لازم تتبدل ب une instruction. Par exemple ندير i، par exemple هكذا ندير i moins moins هكذا، على بالي بليك راح تحبس. علاش؟ على خاطر يديرها المره الاولى while égal نديرو donc while نديرو هنايا différent، tant que راه différent de j، يعني المره الاولى يديرها ومن بعد يحبس، يديرها مره فريده. Voilà، ها هو. Donc i يافيشي غير j une fois ومن بعد يخرج. علاش؟ على خاطر هنايا جا المره الاولى لقاهم مختلفين، دار disons la boucle هذه، ومن بعد على الاخر قبل ما يافيشي لنا يبدل القيمه تاعها، كان 9 ولا 8. كي يجي يعاود يولي مره واحده اخرى يلقاهم بلي راهم مختلفين، plutôt راهم égal، donc ماهيش مختلفين، donc يخرج. Donc هذه راح يكزيكوتيها juste مره فريده، صح. واش نقدروا نشوفوا الاخر؟ كيف كيف do while، نفس le principe. شنو هذه؟ تولي مكتوبه على الاخر، هنايا نكتب do هنايا while bien sûr point virgule، نفس le principe. Alors هنايا تشوفوا هكذا بليك ما يديرهاش، ما يديرها juste une seule fois. كي ندير égal هنا نحي هذه، نقدر نحي هذه ها. Donc يديرها المره الاولى، يديرها peu importe les valeurs تاع i و j. Donc هنا يدير a b، من بعد يافيشي هذا، من بعد يلقى بلي i égal à j، يلقاه مختلفين، donc يخرج هذه، donc ما يكملش la boucle هذه. تقول له كمل la boucle كي يكونوا i و j différents. Donc هنا يديرها هذيك، يديرها مره برك وخلاص ويخرج. Donc هذه boucle do while, donc à peu près هادو هما الكل. Donc sur bon, 11 وربع هذيك هي, donc je vais arrêter. الا كان واحد عنده une question ها ولا ما كانش on va arrêter. ما كانش question هذه sûre, donc arrêter l'enregistrement.